Hola mis amores, ¿cómo están? Espero que estén muy pero muy bien. Yo estoy muy feliz y muy contenta porque como podrán ver les traigo un nuevo video. Mis amores, yo hice una encuesta que se la puse por aquí en YouTube. Entonces puse táctil hermana menor, como grabo de mis videos o Majeron Tour y eligieron cómo grabo y edito mis videos. Y el día de hoy yo se los traigo para que ustedes puedan ver cómo yo grabo, cómo yo edito y tengan como que una buena editación, una muy buena calidad para sus videos. Primero que todo, yo grabo con un ZTE que está viendo por aquí en pantalla. Para grabar uso la aplicación KineMaster, que se la recomiendo, que es preciosa. Puedes editar con capa de video, no tiene marca de agua, la cual se la estaré dejando en el link de la descripción. También, mis amores, si te gustan mis videos, no olvides suscribirte a este canal para que formes parte de esta linda familia que tanto amo. Mis amores, KineMaster es una aplicación muy buena que no deja marca de agua, tiene capa de video, tienes muchos subtítulos para tu poner tus videos, tiene muchas canciones para tu ponerlas, no tienes que descargar a otro lugar porque tiene muchas canciones, tiene muchos textos bonitos que tú puedes descargar desde la misma aplicación. Pero sin descargarla tiene muchos textos muy bonitos, muchas fuentes preciosas que tú puedes utilizar en tus videos, mis amores. Pero también otra parte es que también tú puedes ir a Pixar y darle al fondo que no tiene nada, solamente los cuadritos, y ahí tú puedes escribir todo lo que tú quieres y se te va a borrar sin nada, solamente la letra que tú escribiste se te va a borrar. También eso te lo puedes borrar. También tiene, tú descargas tus efectos de sonido y mira, tus videos van a salir, vamos a pensar que tú eres una profesional editando videos, tus videos van a salir totalmente profesionales. Pero eso también, que también tiene otra cosa, si tú hablas bajito y tú no tienes como que la capacidad para hablar alto, como que tú no quieres hablar alto, tu problema ya está resuelto si tienes que quitar el micrófono, porque KineMaster te da la opción de tú subirte la voz hasta 200 si es posible, y tú puedes escucharla bien mientras editas, y KineMaster es una aplicación muy buena. Pero sin más que nada vamos a comenzar con este video, pero suscríbete a este canal y vamos a empezar con este video. Ok, si ustedes quieren recortar el video en el principio, lo que van a hacer es tienen que poner el video hasta donde quieren recortarlo. Vamos a hacer que yo me equivoqué hasta aquí. Le vamos a darle video a la flechita y le vamos a dar al dividir en el cabezal de reproducción, o si no, simplemente cuando hagan hecho eso le van a dar a las tijeras de nuevo. O no, lo que van a hacer es irse, le van a dar, pero aquí ya se recortamos, botarla obviamente. Pero ahora si ustedes lo que quieren es recortar en la parte del medio, le dan al video, a las tijeritas, a dividir en el cabezal de la producción y poner el video hasta donde se equivocara. Vamos a hacer que hasta aquí y vamos a darle de nuevo en el video, tijeritas, y dividir en el cabezal de la producción, y vamos a eliminar esta parte que es la que no queremos y listo. Así de sencillo se hace los recortes. Entonces, mis amores, si ustedes quieren poner un subtítulo, lo único que tienen que hacer es darle la capa y darle a escritura. Ay, no, disculpen, mis amores, es que estoy medio atoreada. Si quieren hacer un subtítulo, tienen que darle el video y darle a gráficos de aquí. Aquí aparecen muchos subtítulos para ustedes poner, que son muy bonitos, para que puedan ponerse. Le pueden cambiar el color, como lo quieran poner. Le da muchas opciones. Entonces, mis amores, le da muchas opciones. Y si aquí hay más, pueden elegir más de aquí, que hay más. Le da la oportunidad. El que más me gusta de todos es este. Ese me gusta más. Ok. Pero si no quieren ninguno de los que están ahí, si quieren personalizar su subtítulo como este, así, así,
solamente es muy fácil. Lo único que tienen que hacer es darle a escritura, así, a escritura. Y aquí van a elegir un color, como pueden ver yo elegí el azul. Y le van a cubrir todo de azul. Cuando van a cubrir todo de azul, del color que ustedes hayan elegido, lo único que van a hacer es darle a alfa opacidad. Y como va a ser todo cubrido de azul, le van a bajar la opacidad hasta donde ustedes quieran. Y listo, mis amores. Después le van a dar una animación de entrada. Le pueden poner pop, yo le pongo pop es. Entonces, cuando le hayan puesto eso, lo que van a hacer es añadir un texto y listo. Punto final. Y así es que va a quedar. Estoy muy feliz y muy contenta porque como podrán ver, Así es como va a quedar, como se le va a hacer. Ok, mis amores, si ustedes quieren agregar un texto, lo único que tienen que hacer es darle a capa, le van a dar a texto y van a elegir, vamos a poner por ejemplo, hola. Le pueden agrandar y aquí vamos a poner donde queramos que se termine la letra. Vamos a darle a fuente. Miren, mis amores, hay muchos tipos de letras. Pueden hacer la de Android, que son las que tienen el teléfono, display, y pueden elegir aquí la tiendecita que está ahí. Yo no tengo internet, para aquí nos decimos. Entonces yo voy a elegir Beban, que es el que mayormente yo uso. Pero como les dije al principio del vídeo, pueden elegir las de Pixar. Ok, ahora van a elegir un color. Si quieren pueden montar un color, por ejemplo un rosadito. Pueden arrastrar hasta donde quieren que sea el color. Ahora, para que no se vea ese oscuro negro, lo que vamos a hacer es darle para abajo y van a elegir una sombra, la que ustedes quieran. Por ejemplo, esta rojita y miren cómo se ve. Muy bonito. Pueden activar el brillo, pueden coger un brillo cual ustedes quieran. Pueden elegir un contorno y ese ahí como que más. Ustedes quieren pueden ponerle eso, pero yo como que no se lo pongo. Y así es como yo pongo el texto. Ahora, si quieren poner el efecto del sonido, lo único que tienen que hacer es poner el video un poquito antes de que suene el texto. Le van a dar audio. Yo tengo mucha música aquí, entonces lo que yo voy a hacer es arrastrarlo a ese porque está ahí el efecto del sonido que quiero. Aquí está. Y le voy a dar al de con, que es este. Es el que yo uso. Le vamos a dar aquí. Y así es como se va a oír. amores, yo hice una encuesta, Ven, así se va a oír y se va a ver como que más profesional el video, ¿no creen? Ok, mis amores, esperen que estoy momento en master porque tuve que salir. Para ustedes recortar el video, disculpen, es que estoy mega tarea. Para los green screen, lo que tienen que hacer es darle a donde quieren poner el green screen. Vamos a ponerlo como que aquí. Lo único que tienen que hacer es darle a capa, darle a medios y darle y coger el green screen que ustedes quieren. Yo voy a coger como el de suscríbete. Y luego, como ustedes no tienen que el suscribirte que es tan grande así en el medio, lo que van a hacer es poner donde ustedes quieren que quede el green screen. Yo lo voy a poner aquí a un ladito. Le damos a chroma key, le damos a activar y entonces así es como se va a ver. debes suscribirte a este canal para Así. Pero, y si le falta algún fallo a su green screen, revisen si eso que está ahí abajo, eso verde, está en otro color, no puede estar en otro color, tiene que estar en amarillo. Si se ve en amarillo, se va a ver lo demás. Tiene que estar en verde obligatoriamente para que no se pueda ver lo demás. Solamente para que se vea el green screen, por si le falta algún error. Y en mi ocasión aquí, ahora yo estoy grabando, estoy poniendo el celular aquí para que la claridad dé hacia allá.
aquí se puede ver. Yo sí la apretaron un poquito porque si la dejo así, el teléfono cae obviamente, pero después me voy a ver muy clara y para eso yo la pongo así. Y la cortina que está aquí, que esta sí la pongo justo ahí atrás del espejo. Y el espejo. Aquí. Y así grabo. Y bueno, mis amores, hasta aquí el video de hoy. Si te gustan mis videos, no olvides suscribirte a este canal para que formes parte de esta linda familia. Y recuerda que te voy a dejar el link en la descripción aquí abajo. Te voy a dejar el link en la descripción ahí abajo.